Dongkamukam outpost keparlo Taralangso Ingleng arong rubber bagan lapen kove bagan akung along monit kethitang arpum kelong. Kosonsi labangso monit kethi arpum kelong ma lake rong asor adap prang porphai throksi apor malom hem kachopangreng achainong kekok dam amat adung malom angnim kelong prekdak lapen kelang dam amat monit kethitang arpum theklong tan. Lapen tongsekot pen Dongkamukam outpost ahisi aphan birta si Dongkamukam outpost atum si labangso monit kethitang arpum ponlo. Labangso kethitang arpum kelong pen ketheklong pon pinso arta phlikep malom dopo lapen koson pensi kethi ma nonsi langbom lang pusi Dongkamukam outpost ahisi pen nangpachinidun. Taralangso Ingleng arong lake rong barim kedamtang arni sitame lapuson kephophe pinlang nonsi kechengsi lang pusi rat atum pen nangpachinidun. Dongkamukam pen Gobinson Bey, Hamren abirta. Than ik tha. Oh, neli men ke Onima Timungpi. Lapen labangso arong amen ke? Ingleng arong. Ingleng arong. La area nang kuri dun laso arong? Laso area ke, ini ke Taralangso area. Taralangso. Taralangso. Taralangso Ingleng arong dei. Lapen ladak kethi, monit kethi arpum longlo pu la komatsi adap kethekdam longcheng labangso bangso amen nang? Laso, pachini dun. Dak gaonbura he la Ingleng arong agaonbura pilo he. Amat adap prang damlo chainong chekok dam. Ko-an apor lo? Baji throksi along. La-an si neli ta chainong kekok dam mati. Baji throksi along he, ka hem akam si klemtanglo anparke, chainong chekok damlo ma menthu-u pulo, pitong menthu-u ni pu ma langdamlo anparke monit kethi theklongkoklo he. Amatsi phere ong ma nangkat arsi rong asor aphan kethanlo. Kachini ateng pulote la komat ne nangkevarsi, ma ne nangkevar ma mate la amethang kepathidam lapuson nanglitum chini ma? Ini ke amonit aphan thang lang pamemedetlo, seta chininedetlo non abang ke bang tong ketheng tong nangkevarlo ne, mate amethang tong chepathilo ne chininedetlo. Athema bagan pupu longthom, ihin ke, hin hin ke rubber bagan lo, ihin anat abang ke kove abagan lo. Anke ladak kechetok adim, anparke arlok hoi. Pare langroiso, son pukri so ta do, lapen boundary along puri lok amat, chek aphang, phang the tan amat ladak, pupu atum ta lapu ahut pen kepanlo, ahut pen panpedet ti ingram hoilo he. Lapen ako lang adim ta harlong ta bahari bahari vang put put do. Amat ladak bajok ta kam klem abang ta avedet, lang abang ta avedet titilo he. Amat to dap laso gaonbura pi abang chainong chekok dam menthu hailo, lasi kelang damsi thekdam longlo. Labangso arong rong barim lo mate rong kekimi lason lo labangso arong? Ladak ke rong barim lo. Rong barim kedamtang aningkan an mate arni an lapuson ke aghotona kepho dolo ma? Ave, kedamtang. Ave, arjulongle pinlang. Nelitum dak bagan nangchoklem kecheng 2006 aningkan si neli ta dak longle nangchonamdun. La Ingleng arong pu vangbom pen non an non 2022 anlo. Lahai neli kevang an kethek-un longle lapen to dak pen neli arjubomlo. Lasi laso aphrang ta lason pine pina abang kechetheng tangho abang chepathi tangho lason do ma pu ave pu. Agaonbura pi atum aphan, agaonbura aphan neli arju-etlo. Labangso kethi amonit arta ko-an do nangtum kachini ateng ke? Ini ke mo pamo bang police sir atum kethan keteng ke 45 dopo pusi than. Labangso 45. Arong along koso outpost si kapuri lo? Lake Dongkamukam. Dongkamukam outpost ni. Dongkamukam outpost along nangpuri. 30 বজাত আমাৰ আৰক্ষী থানাত যে এজন অচিনাক্ত মৃতদেহ এটা ওলাইছে বুলি ৱেলছন আপোনাৰ ইংলেং খবৰ দিলে গাঁওবুঢ়াই। তেওঁ ইয়ালৈ আহিলোঁ। আৰু মৃতদেহটো এতিয়াও চিনাক্ত কৰিব পৰা হোৱা নাই। কোন জেগাত পাইছে? ছাৰ, আপোনাৰ এই ইংলেং গাঁৱতে, ইংলেং গাঁও এখন ৰাবৰ বাগানৰ কাষতে পাইছে। চিনাক্ত কৰিব পাৰিছে নেকি? নাই পোৱা এতিয়ালৈকে। কিবা সন্দেহ প্ৰকাশ কৰিছে নেকি? এতিয়ালৈকে একো কৰিব পৰা নাই। আমি টিমৰ কাৰণে পঠাম, তাৰপৰা গম পোৱা যাব।